Аллаху акбар. Аллаху акбар. Да, мула. Аллаху акбар. Дала латто бойла. Амин. Амин, Дела. Акцент диан гята. Айна. Акцент ваш токчуна гио. Хара мой, боевое кино, и директор чуьйту. Аллаху акбар. Момент. Ара. Яц, яц, Турция, ша, ша, вор. Полный кассет а вай духун. Кхин цхьа а тагош. Ага. Север дам ца ваьлла тиша олчуьра. Север, север. Шу кӀел долуш, хьан ву? Ша ву, дӀавала а бо. Ца воху ма со тӀе кхочуш ца метр. Дукхан метр сийсаз тӀе кхочуш. Шу кӀел долуш. Хьадиш вай, до, тӀе дожу дикури вани? Сабар деза, вай эстер. Аргун чо бора? Аргун чо бора. ХӀинца мича чу хьаьжча, схьа вуй? ХӀа? Аллаху акбар! Дала гӀазот къобалдойла массеран вай. ХӀун разрешительный бар цо? Идрис! Идрис! Так, вертолёт цхьаъ зогуш ду. Дала мукъалахь, кхоъ чу деана. ЛадугӀуш церан. ЛадугӀуш, ладугӀуш. А, бу, хьо ма кхелахь, со санна осторожно са а вац, со букъ берза ваьш вац, хьо гуш вац. Скорпион, Скорпион. Наёмник на связи. Старопромысловский район, Старопромысловский РОВД барья. Старопромысловский РОВД, Кредобанки, мэрии, Старопромысловской мэрии. Короче, массо административный, вот, хьалаьцна цара Старопромысловский район. Хорошо, массо Старопромысловский район, административное здание, мэрия, и хьалаьцна вот, Кредобанк, и хьалаьцна. Ичкери, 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 Ичкери. Ичкерия, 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 Ичкерия. Ичкерия, Ичкерия, Ичкерия. Это вертолёт, хӀун контролирует? Десант ю бах цара, йогуш, вертолёт догуш долчара. Цундела оцара хьо шел связехь хилла ладугӀуш. ТӀаккха Асланбеке связаться де дуй?